Tuni Rome Catholic pawlpi in ah Misiangtho John of the Cross ci-in ah Misiangtho John of the Cross i pawi ni hong bawlsak hi. Amah pen hih Carmelite order te i sikante thuneihna, amaute i nasepnate ah Pasian deihna tawh kituakin a hih theih semsem hangin ah puahphatna tampi a bawl hi in ah, amah pen a pawlpi a dingin ah a minthang mahmah le hih Misiangtho Saint Teresa of Avila tawh amaute kithuah in ah hih kha nuntak nadingah mi tampite in ah Pasian thu lamah a zuih theih nadingin a hanciam mahmah le mi tampi tak a kikhelsakte ahih manin amah pen pawlpi in zong Doctor of the Church ci-in ah pawlpi a dingin ah a muanhuai mi khempeuh vantung a tun theih nadingin ah lam a lakpa in ah a ciamteh hi. Tuni misiangthote nuntakna i et ciangin ah eite in zong thuman thutak tawh i upna tawh i zuihte pen i kipsak semsem ding kisam hi. Misiangthote in ah a theih, a zak, a up thu pen gamtatna tawh na lak ahih manin misiangtho a suak ahi hi. Tua manin eite in hih misiangtho belin thu ngen ciat ni. Misiangtho John of the Cross aw, kote adingin thu ngetsak tancin thu ngen ni. Tuni lungdamna Lai Siangtho sung i et ciangin ah thuman thutak thei napi-in a zui lote gamtatna i mu hi. Topa Jesuh in ah biakinnpi sungah pai-in ah thuhilhna a neih tak ciangin tua laitaka Pharisee mite, upate, Lai Siangtho siam a kicite in ah Topa Jesuh kiangah thu dongin ah, kua thu tawh na bawl hiam ci-in ah thu na dong hi. A dot ciangin ah Topa Jesuh in zong kik in ah, tua ahih leh John i tuisawpna a piakna pen vantung pan hong pai hiam, mite tung pan hong pai hiam ci-in a dot ciangin ah tua upate in ah dawng thei nawn lo. Vantung pan hong pai hi ci leh lah amau um lo. Vantung pan pai ahi hi, ahih lam pen thei hi mah ta leh amau zui lo ahih manin vantung pan hong pai hi ci leng bang hang no zui lo na hi hiam hong ci ding hi ci. Tua khit teh mihingte kiang pan hong pai hi ci leng mi tampite in ah vantung pan pai ahih lam um ahih manin ah ei hong mawhsak ding hi ci-in ah lau ahih manin dawng thei nawn lo. Amaute in ah a upna le a theihna le a gamtatna kituak lo ahih manin buai in ah dawng thei nawn lo hi. Tua dawn theih nawn lo ciangin ah bang ci hiam cih leh kote in ka thei kei uh hi ci-in ah dawng hi. Thei keng cih pen kawngsiangte i nasepna, ka thei kei hi ci ziau mawk hi. Tua ahih manin ah Topa Jesuh in ah ahih leh Topa Jesuh in ah ken zong thei keng ci peuhmah lo, note in kong dot hong dawng lo na hih man ken zong kong dawng kei ding hi ci hi. Topa Jesuh in dawng lo bek hi, amah a thei lo hi lo. Tua hih lai mun santak ah hih Lai Siangtho in eite bang theisak, i upna, i theihnate i zuih le i zuih loh in ah i kampau ding hong khaktan hi. Hih Pharisee mite, siampi lian lai theite in ah Topa Jesuh i thugente a man lam thei napi-in ah zui lo ahih manin amaute in ah awk thangsiahna, dawng thei lo, thei keng ci-in ah kawngsiang hi. Tua pen leitung a dingin ah kawngsiang pen kingah in ah vantung a dingin ah kingah lo hi. Tangthu sungah en le hang ganhing khempeuh lakah humpinelkai pen a lian pen a pumpipa ahih manin ah humpinelkai in ah sa bekbek ne ahih manin khatvei sa dang khat kiangah, gentehna-in sakhi kiangah, kei ka kam uih maw uih lo cih hong nam in ci-in ah dong hi. Sakhi in ah na kam uih kei a cih ciangin ah, kei humpinelkai, a masa pen in ah a dong ama i dotna in ah ka kam uih maw uih lo ci a dot ciangin ah uih mah hi ci a dawn ciangin ah nang kei kumpi lawmlawm kam uih nong cih ci-in ah pet lum pah hi. Tua khit ciang a dang khat dong leuleu in ah ka kam uih maw uih lo ci a dot tak ciangin ah a mai-a pa zong in ah a man a a uih takpi uih mah hi cih ciang pet lum ahih manin ci-in ah aman uih lo hi ci leuleu hi. Uih lo hi a cih ciangin ah bang ci leuleu hiam cih leh kei hih banga sa a ne bekbek pen uih lo hi nong cih nong khem hi ci-in ah pet lum leuleu hi. A thum veina ciangin ah gam ui a dot tak ciangin ah gam ui in ah a manin gen leng lah hong that ding, pet lum ding, uih hi ci leh lah pet lum ding, uih lo hi ci leh lah pet lum ding, ahih teh bang ci gen ding ci ngaihsun in ah kei ka nak ding hi, a gimnam ka za kei hi a cih ciangin ah tua gam ui pen pet lum nawn lo hi ci hi. Hih tangthu thu et ciangin ah leitungah tua bangin ah ngensiamte khawng siangte ci ni. Tulaitak bang nakpi a gimnam zalote le Covid tawh quarantine kilutsak pah ding ci ni. Ahi zongin ah tua hun laitakin ah hih mikhui ngam ui in ah a man bang a upna bang gen ngam lo ahih manin ah amah in ah suakta hi. Ahi zongin Pasian thu sungah ahih leh mi siangthote in ah a upna bang pumpi sih nading ahi leh a man bangin ah a gen ngam, a zui ngamte na hi hi. Tua manin tuni Topa Jesu in ei teng deih in ah hong siang ding hi lo. I upna banga gen ngam ding. Pasian kiang pan hong pai ci i up leh zong zui pah takpi ding. Tuni Pharisee mite in ah a upna bangin teci pang ngam lo, a theihna bangin Pasian kiang pan pai hi ci ngam lo ahih manin ka thei kei uh hi ci hi. Tua manin eite khat ciat i kisittel dingah i theihpipi ka thei kei uh hi i ci hiam? Ahih kei leh i upna i theihna bangin zui takpi i hih manin um mah ing, man mah ing, thei mah ing cin teci a pang ngam thei hi hiam ci ngaihsun hi. Tua manin Topa Jesu in eite khat ciat i upna i theihna bangin gamta in ah teci a pang ding, amah tawh a nungta khawm ding, amah tawh a si khawm ding, amah tawh a thokik khawm ding hong deih hi ci phawk in ah eite in ah tuni thuman thutak tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.